Inuyo mukudziwa ndithu president wa dziko la Botswana zomwe adayankhula pa Independence Day, kung'alula ndithu mwa kaulemuulemu chonchi, kuyankhula chilungamo. Ndi JB ali naye ndithu, mavyete ndithu akuyikira comment, akumuchemelera kwambiri mkulu amene. President uja, Waku Botswana uja anamenya speech. Ineyo ndingofuna kuti ndithokoze chifukwa president uyo wanena zonse zomwe ndakhala ndikumakuwuzani. Inakhala kuti president yo anali waku munthu wakumaya, munakanena kuti amene uyu akuchitira ndale, ndi wa DPP, ndi wa UTM, ndi wa AFORD. Koma ine ndakhala ndikumakuwuzani exactly mmene amwanenera president wa ku Botswana. Ndipo ndifuna ndinthokoze pa zomwe wayankhulazi, chifukwa zaoneseratu kuti Amalawi sitili tokhaya. Ndiye wina akasamakupusitseni kuti zomwe zikuchitika ku Malawi kuja anthu sakumva kunjaku kapena anthu sakuona. Ayi, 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 Amalawi musamone ngati kuti mukubisala, mukuonedwa ndithu, ndipo chilichonse anthu akuchisata, chifukwa Malawi ali ndi ma ties ndi mayiko ena kuyambira kalekale. Ndipo zimachitika kuti munthu wina wake, kaya ndi president wakwina kwa dziko linake kapena ndi woyimba otchuka, umva kuti ine makolo anga anachokera ku Malawi, Akubwera ku Malawi kuti ati kwawo. Ayi inu, sika Spanyo vest uyu ati akubwera kwawo ku Malawi. Ayi inu, si ujeni uyu Kenneth Kaunda ku Zambia ati kwawo ku Malawi, Because anthu amayiwala, amaona ngati kuti Malawi uja mmene alowa government muja ndekuti basi Malawi uja ndi wawo, and wa Malawi uja alibe ma cousin, alibe ma brother, ma sister omwe akuona, Zomwe zikuchitika kuti ku Malawi tu. President wa ku Botswana onena kuti ana speech yake yonse tu wayankhulapo nkhani yokuti amapanga attack boma, koma boma osadziwa kuti boma likutani, likuchitidwa attack. And iyeyo amangoyankhula chilungamo chifukwa iyocha ni munthu wa chilungamo. Koma muzaonesese, ukazakhala munthu wa chilungamo eti, kwa munthu wa chilungamo chiyamamba kumapweteka anthu muti mmene mucha. Achina Chimwendo Banda samaombera m'manja, Chakwera yemwe sanaombere m'manja, anangowombera pomwe amutchula iyepo, koma kwina konseko kunali zolizolitu. A Valentino Phiri, mkulu wa amewo, ali muti mmene muja ali zolizoli. Koma lero kunali fire man, ndipo kunali fire, ndipo ndasangalala, ndipo maona ngati kuti mukubisala, Maona ngati zomwe zija anthu sakuzirani, sakuziona, koma muziwe kuti pali mafana ambirimbiri omwe akuthaima zomwe mukutani, mukuchita. Ndipo langizo langa kwa MCP ndilo kuti muchenjere, muchenjere, muchenjere kwambiri, chifukwa president uja sangangoyankhula zijazo kunena kuti government ili m'magulu atatu. Gulu ili la zamalamulo, gulu ili la president wa la executive. Magulu amene wawa ndi abwino kwambiri, chifukwa gulu ili ndi lomwe, gulu la loli ndi lomwe linateteza Amalawi zisankho zitachitika osagwirizana nazo. Anaonesesa kuti chani, will ya anthu ichitike. Maloya, ma justice, which means Annabel Mtalimanja ndi azinzake onse amene ali ku Malawi, ma justice onse anachitidwa attack. Wazakambaso za Chakweranso kuti Chakwera iso aliso ndi mphamvu muti, komano mphamvu zija ndizokuti zobwerese chani, zibwerese chitukuko ku Malawi, osati kuti kuziuza ngati personal. Wakamba kuti mavoti a Malawi atachitika anthu asanagwirizane nazo, a army anapanga side ndi anthu, anapanga protect will of the people. Democracy. Ati uzene zabwino kwambiri ati because uja amaonera kuti amaonera pene paja. Ndaonera kuti kwawo ku Botswana kuti kulichika zisankho aja akhala zaka 50 aja amati awina. Ati koma president ataona kuti zisankho zikuyenda ngati kuti wanyuwani yawina, anamuimbira foni itu, amwene, zikuoneka kuti zinthu zimuwina atu, mukhala president. Kuzayimbaso foni, amwene, mene zikuonekera mutu mwawina ndinutu. Kuzayimbaso foni, amwene, ndikupita live itu, ndiye tabwera live ndikupangeni congratulate, ndi auze anthu kuti president ndinuyo. Munthu nakuimba di ujeni live idi alisakuona di kumpanga ku president wina uja ati mpanda pano pali bwino bwino ni mkazi wache ali bwino bwino. Sindimakuuzana apa, ine kukuuzana kuti APM ndi statesman. Ataona kuti Amalawi sakumfuna, anasiya zinthu, sanakakamire kumpanga kupanga force kuti ife tiwina, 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 tiwina is going against the will of the people. That's not democracy. Ndiye uja mauza Amalawi kunena kuti ifeyo ngati aujina a Botswana tapanga champion democracy, taonesa kuti situation itachitika we still chose democracy, we still chose law and order. Palibe anabera mavoti, palibe anakhapa munthu, palibe anayuza army kupha anthu. Anavomereza mmene akuteromo. Chakwera ali zolizolitu, Chimwendo Banda ali zolizoli, Valentino Phiri ali zolizoli, chita kuoneseratu kuti pena pake zilipo zimene akukambira na anthu kunjaku m'mayiko mwinamu, aona kenakake ngati president munthu wabwera kuchita kuchonderera kunena kuti pasakhale munthu wophedwa, pasakhale munthu womberedwa. Ame tetezani anthu inu, anthu aku judiciary, nenani chilungamo, wawina ndani? Inu amboma, vomerezani ndipo musabere, yayi, vomerezani. Waona chani icho? Amayi timuonekera ng'amba tapapano, muonekera ng'amba kuti simukubisala. Nakuwuzani kuti God has exposed us, nakuwuzani kuti Mulungu anatipanga expose. Mavidiyo aja pena pake muzindichosa ineyo kundiyikapo. If you don't like me, ngati simmagwirizanani bwinobwino, ndichoseni mvideo muja, koma tamva ni message yo. Mulungu anatipanga expose because ku Botswana amafunanso Amalawi, ku migodi ya diamond kuja nthawi imene ija amafuna Amalawi, chifukwa Amalawi anali anthu olimbikira, akhalira bwino, ndipo timatchuka dziko lonse lapansi ndi nkhani katiti. That's why Malawi anayipasa zina lomwe kuti Warm Heart of Africa, chifukwa anthu ake anali anthu amtendere, achikondi, osaba, achilungamo, Ndi Malawi amatengera ngati dziko lopemphera. Even ku Joni akafuna kulemba munthu ntchito, amamuuza munthu uja akamapanga retire, takawauze na uje ana anu abwere, olo ujena abwere kuzalembe ntchito. Kupita kuntchito kuja, wakupanga nifaa ndani? Wakuti, oh, waku Malawi, lowa, Lowa. That was our reputation as Malawi. Ninakuuzani ndezi ndimakhala ndikukamba ngati munthu osachindukamba, koma ndimakhala ndikuuzeni kunena kuti tokha Malawi tikuononga dzina lathu, dzina labwino lija lakuti makolo athu, our ancestors, our forefathers left a good name for us. That's why kujoni kuja kuliya Malawi amalawi anafika kalekale kamenacho, ena akutha zaka 100 ali kuti family imene kuchako achoko Malawi. That's why ndikukuuzani kuti Malawi is got ties ndi maiko ena, sizinangoyamba lero ndi Chakwerayi. Ndiye mukamwana ngati kuti muzimukupanga zinthu mmalawi muja, muzingopanga zinthu mmalawi, kulibe anthu ena keze mawawa kunja kuja kuti ndako Malawi akuona zikuchitika kwawo kuti zikukhala bwanja, mpana president chuka komwe ku Botswana kuza kupangana appeal momo kukuuzani pa Independence Day kuti uphold democracy. Munthu sungamankhape munthu uchifaka kupanga demonstrations. Munthu wa army sungamaombere anthu because akupasa 10 million ya MCP kuti unena kuti uphewe na aliyese. Kuyikaika majaji a corrupt, majaji okunena zaboza against the people's will. Anthu akufuna uyu, komano awa akakamiza. Is that democracy? Ndi can you say kuti Malawi has reached the maturity? That's why ndimakuwuzana kuti salute kwa Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda ali president muja anakhala wina tu anakapenyapenya zonsezi kuberabera mavoti kuti avoteredwenso, koma sanapange interfere. Mzimayi wabwino kwambiri amene anasiya Malawi asankha amene akufuna. Munthu chikondi sukakamiza munthu, chikondi sukakamiza, sungakakamize munthu kuti anthu kuti akukonde, akuvotere, nkumanena kuti imene ndi democracy, kumagula anthu, kumafosa anthu, kumati kumagula army kuti azipha anthu, apolisi kuti azimenya anthu, azimanga anthu, kutenga mwana wa John Tembo kumuyika ngati justice opanga officiate ma elections, ndi kumala ngati kuti anthu akunja sakuona. Lero muonekera ng'amba, MCP muonekera ng'amba. Speech imene ijayo, wanzeru wamvapo kale kunena kuti speech imene ija ikupita kwa Chakwera ndi azinzake achina Chimwendo Banda, kuti iya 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 iya, nemolanga kuti mukazabera mayi zakhala yokha. No, you be condemned, you be condemned, you be condemned. And you, anthu ambiri azakuti azakuukirani, because anthu ambiri m'Malawi amamkonda. Malawi tu amakondedwa, mwina simumadziwa. Ndiye muzaona makhazeni yoti simunaonepo, muzaona ma brother, ma sisters akutulukira Malawi. Hayi, inenso ndi ndani? Ine ndi cousin wake wa Malawi tu. Mbama iwenso ndi ndani? Ine ndi brother wake wa Malawi tu. Stones ndemuzata ndemuzata. Ndiye what I've been appealing to you, ndinena kuna kuti ineyo I'm a statesman. Anthu ambiri, you don't know why ndikupanga zimene ndikupanga. Ndikupanga zimene ndikupanga because tikangopanda kutero ndikuti kumalawi kulibe democracy. Democracy yathera yathera, kulibenso. Mukangolola zisankho izizi ziyende mwa mofoirafoira, zokuti kumalawi kuja kuzakhaso democracy muyiwale. Ndiye mkulu wa president wa ku Botswana uja wabwera kuzatuza zili zimene zizo kuti democracy iyi ndiyofunikira mu Africa muno, osati Malawi mokha yayi, ni mu Africa muno, because we are setting a standard. Mmene yatere ija, imene yatere ija, Botswana ija ililemera. There's no conflict in Botswana and ndale zawo sizothana. Akuti president atachoka pa president pa mpando bwinobwino, kupanga bwinobwino, kusiya bwinobwino, sanazengedwe mulandu. Munzenga bwanji munthu mulandu wasiya bwinobwino mwamtendere? Munzenga bwanji munthu mulandu wakusiyirani bwinobwino zinthu zija, wavomereza? Mukuona pamenepo? It takes maturity for munthu wina kumuimbira munthu wina, kumpanga congratulate ndi kupanga accept mwene zinthu zili. Ku Malawi anthu salola zene. Akakuimbire foni yacha, adana nawe, muvutisana, akutumizira anthu akuti akakukhape kumene kwakakumbere, ndi kumati dziko la democracy limene kulibe democracy kumeneko. Awa alowa mbwalo, alowa mbwalo achina Chakwera, awa achina Chakwera akuonekera kutsiruka kwawo daily. Akapita uku wina akamakhala china kacha negative chonena, akapita uku wina ndewo kasangangoona kuti anthu sakutifuna apa, tiyeni tingozisiyani zinthuzi. Democracy na imeneyo, kuvomereza zinthu. Koma iyayi, akulola achina Chimwendo Banda aja, achina Kunkuyu, achina ndani, atengatenga achina Valentino, anene kuti akhale mospa. Sizitheka, sizitheka, sizitheka. Zaoneseratu kunena kuti zomwe ndimakamba zija ndi zoona. Ngati mukuona ngati zabuza, pitani mukaone nokha muti speech ija, ndiye mbwere apa muzanene kuti ah, iwe president wa Botswana ndi iwe mvyete makamba zosiyana. Ayi, takamba zofanana zimozi. Let the best man win. Siyani munthu amene anthu akumfunayo alowe mbwalo. Sizokabera mavoti ya, sizokakamiza anthu. Imene si democracy. That is not the will, that is not the will of the people. And sumayuza army, Kupanga zinthu zoyipa ayi. 2019, 2020 anthu amapanga mademo muno bwino. Chakwerayo amathamangathamanga thukuta mkati, kumayankhula, kumapanga amene akufunire, kumatani kumatani. Pano akuti alesa sayankhule. Sono APM anakhala kuti iye ndi wankhanza, Si munthu wa democracy, si statesman, sibwezi atampanga chipongwe uchi Chakwera, kumtumizira anthu akankhape. Mademo onse amene akupanga Chakweracha, kuyankhula m'misonkhano freely, palibe womvutisa. Mavoti ndikuwina, ndikalowa bwinobwino mu president, makiyi kumpasa bwinobwino, palibe womukaniza. Ndi kumaganiza ma qualities a anthu, kumaona democracy ndi imeneyoyo. Munthu amene amapanga fight for democracy ndi ameneyoyo, champion for democracy. Ifeyo ngati mavyete, we are champions for democracy. We are champions for democracy. We want to see democracy rule. We want to see people be free to choose, people free to speak up, people free to protest, people free to say izizi ayi, osaopa wa army, osaopa wa polisi, osaopa wa ndale ayi. That's what we want, a Malawi governed by laws. President meja amene akuonekera meja angabe decent man, angabe waku Botswana amwene, decent man amwene, univesesa man. Munamona mu Forbes list amene ali mgulu la anthu amabilionia padziko pansi pano. Koma bwanji mwa bwanji ndalama sizimagula status. Munthu decent, be a decent man, kumakhala munthu wa upright, kumakhala munthu wa chilungamo, kumakhala munthu wa honest, righteous, kumapanga zinthu za chilungamo. Mavyete ife mationa ngati kuti ndife anthu ena opoyira, koma ife sitimapezekapezeka mmascandal. Simuzamva kuti amvyete angwira uku, ayi, sitimapanga. Ife ndi ma decent man ase, ife ndi ma statesman. Ndinu nokha mazobana amene timakubona ni, koma wina aliyense timakhala mumtendere, ndipo fusa timakondedwa kwambiri kuno ku America. Why? Because we are upright, timakonda chilungamo. Timapanga chilungamo. We are we ndife anthu ene ma champion a democracy. Timafuna anthu tiziona anthu akusangalala. Timafuna dziko lapansi liziyenda bwino, koma osati zomwe mukupangazo, nkumaona ngati kuti imeneyo ndi democracy, kumaopseza anthu, kumamanga anthu, kumapha anthu, kumagula anthu ndi mavoti, kumabera mavoti, kutani, katangale, kuba ndalama. Iwe Chimwendo Banda, sumangoti zolizoli mmene mucha, sumangoti zolizoli mmene mucha. Iwe si democrat weniweni. Mu MCP mulibe munthu wa democracy, mulibemo statesman. Ndayang'anayang'anamo sinampeze wina aliyense amene mujamo ndi chitsiru, zitsiru za anthu, kutipangisa manyazi kwa president. Maona maona anzanu president amene amavotera kuja. Maona anzanu president amene amavotera, quality yake ya president yomwe akumvotera munthu akati apanga represent anthu aku Botswana. Mamuona munthu amene uja, even maonekedwe ake okhawo bwanji? Inu mmatenga dzanthu dzombwambwana, dzanthu zisiru, dzinyawu, zigandanga mwene, zopanda pache, kuzika pa mpando, ati representation imeneyo. Mukupanga represent chani lero? Malawi, we can do better, we can do better, we can do better. Come on now, let's be serious. Let's be serious as a country. Let's be serious. Inde timacheza, inde timakonda chama, timakonda kusewera, koma no, pena pake there's time for everything. Pali nthawi ya chilichonse. Amalawi sitingangosogoza masewera muchina chilichonse. Sometimes you have to be serious. Tamangisidwa manyazi, kupangisidwa manyazi kuti timakuthaimani, osapanga manyazi pamene mjama kuti kuti mkuluyo kuti bwanji. Amene kuti salute kwambiri kwa president wakuti waku Botswana, real champion for democracy, amakwana. Mavyete, we are on the right course. Tentipitirizeni kubona fire, tentipitirizeni kusintha zinthu. Ifeyo ndi anyaka democracy yo, ifeyo ndamene titazitukule Malawi. Awa asiyene zipanga ndale zawo zobwerera mbuyo, kumangoba, kumangoononga zinthu. Ife tentipiteni pachisogolo. Ife tentitukuleni Malawi, democracy. Asiyeni anthu achuze amene akufuna, osati kumakakamiza anthu. Ndikumaopseza, ayi, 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 ayi. Salute Mavyete. Ndipo president amene uja, Mulungu andalise, andalise, because watiyankhulira ife. Timakhala kuti tikuyankhula apa, kumayankhula ngati anthu amisala, koma lero mwazimvera nokha, mwazimvera nokha, mwazimvera nokha. Ndiye mavoti akubwerawa, Osapanga chibwana, osapanga chibwana. Apa pamavyete tonse ndi APM. APM woye! Ndimvesesa. Hey, APM woye! Basi, fuka amene ine ndipanga prove ife kuti amene ndi Democrat. Tikazakati sitikondwera, tizamchosa, azachoka. Koma awa, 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 don't touch, osapa touch, osapa touch. Eh, ndipo tifuna APM akawine ndi landslide. Mundimvesesa mani? Landslide amwene, mundimvesesa? Eh, mundimvesesa Mavyete? Ndigokonko pa 16 pano tichose MCP, democracy ibwererenso mMalawi, freedom of speech zibwererenso mMalawi, anthu aziyankhula zakukhosi kwawo. Ife Mavyete timayankhula zakukhosi kwathu, ndipo simzatimva ife tikupangira munthu chiwembu chifukwa watinyoza pa Facebook. Timanyozedwa apa ndi anthu ambirimbiri apa, ambirimbiri. Munamva pondani kuti ah, ampanga chipongwe? Kulibetu, because ife ndi democracy. Ngati ifeyo timayankhula zakukhosi kwathu, timasiyaso anthu aziyankhula zakukhosi kwathu, nawonso ndi ufulu wawonso pati pamene pajatu. That's why ifeyo sitimavutisa munthu, sinambe takwenyapo munthu nena kuti tikumenya because watinyoza pa Facebook. Tima even iso anthu aku South konkuno timaona amatinyoza pa Facebook, tikakumana nawo timangowasiya aziyendera yawo, tilibe nawo ntchito. Tikalimbani ni munthu zobanga tamene chifukwa yankhula mwano, chifukwa wanyoza, Iyaya mwene, iyaya, imene si democracy, imene si democracy. Ndipo simuzamva kunena kuti ifeyo tikupanga chipolo, tikupanga plan yokuti tiphe munthu. Ife ndi mademocrat, sitimaganiza mu njira imeneyo. Ife timaganiza njira ina, ndi njira imene tinayo panopa ndionera kuti tikupanga rally tonse Mavyete, tibwere pamodzi, tichose anthuwa, tichose MCP, ichoke. Musamalole, musamalole kukhala choncho. Anthu mukuvutika, Anthu mukuvutika, Tichose MCP, tione zina. Samangoti kuzuka mama, Chakwera, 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 Chakwera. Kuti iye ndi ndani? Zuka mama basi, Chimwendo Banda, chimwe kuti Chimwendo Banda ndi ndani? Tatopa nazo, tione zina, timve zina. Malawi Camera, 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 Camera.